¿Cómo están? Kashankichis? Ñuqa Estados Unidosman hamuni. Sinchi kusisqa kashani. Tata Diospi t'ukurini chay ñuqanchis chawpipi llank'an chayta, sinchi kusisqa kani. Kunan ñawirisunchis Bibliata. Uj kaj Samuelta. 15 t'aqayninpi ñawirisunchis ujninmantapacha. Uj p'unchay Samuelqa Saulta nerqa, Tata Diosqa kamachiwarqa jawispa t'aqasunaypaj Israel aylloj reynin kanaykipaj. Chayrayku kunan uyariy Tata Dios imatachus nisunanta. Ajinata nin, Tukuy atiyniyoj Tata Diosqa amalecitasta castigasaj, paykunaqa israelitasta Egiptomanta llojsimusajtinku ñanpi jayk'aykorqanku. Chayrayku paykunawan maqanakus riy, tukuy paykunata jinataj tukuy kapuyninkutapis chinkachiypuni. Ama ni uj chhikata paykunamanta khuyarikuspa wañuchiy qharista, warmista, wawasta, chay ñuñoj wawastapis, ajinallatataj wakasninkuta, ovejasninkuta, camellosninkuta, burrosninkuta ima, nispa nerqa Tata Diosqa. Saulqa tukuy israelitasta wajyachispa Telaín kantumanta paykunata watukorqa. Tukuyninkupuni karqanku 200,000 soldados chakipi rejkunamanta, Judá ayllumanta kajkunataj 10,000 soldados karqanku. Chay qhepanta Saulqa soldadosninwan kachaykukorqa Amalecpa kuraj kaj llajtaman, chay mayu patanejpitaj soldadosninta pakaykorqa. Jinallapi Saulqa qenistasta nerqa, T'aqakuychej, chaymanta llojsiychej amalecitasta chawpimanta, ama qankunatapis paykunatawan khuskata wañuchinaypaj. Israelitastaj Egiptomanta llojsimushajtinku qankunaqa allinta paykunapaj ruwarqankichej, nispa. Qhenistastaj amalecitasmanta t'akakorqanku. Chaypacha Saulqa amalecitasta wañuchinaku maqanakupi atipaykorqa Havila llajtamantapacha Sur llajtaman yaykunankama, chayqa kashan Egiptomanta tinkuypiña. Chaypacha reyninku Agagta kawsashajllata jap'icherqa, espadawantaj wañucherqa tukuy amalecitasta runasta. Chaywanpis Saúl soldadosnin ima mana wañucherqankuchu rey Agagta, nillataj allichaj ovejastapis, nitaj torostapis, nitaj wira torosllatapis, nitaj corderotapis, nillataj chay sumaj kaj imatapis. Imastachus phirirarqanku chay imasqa karqanku mana walej, mana valorniyoj imaslla. Chaymanta Tata Diosqa Samuelman parlarqa, Saulta reyta churasqaymanta sonqoy nanawan, imaraykuchus payqa ñoqamanta karunchakun, manataj nisqayniyta junt'anchu, nispa. Chanta Samuelqa sinchi llakisqa qhepakorqa, tukuy tutantintaj Tata Diosmanta mañakorqa. Tata Diospa sonqonmantaqa sonqonchisqa ujinata kashan, chayqa qhawayta atinchis. Uj onqoy tiyan aychanchispi chaypis, paykuna khuchunku higadota, makita, wijsata, ch'unchulastapis khuchunku. Mana t'ukuriy atinkichischu sinchi allin kasqanta chaytaqa. Bibliata ñawirispa runaj sonqon ukhupiqa runaqa tiyan uj sonqo, uj jina sonqota qowanchis. Chay cienciaj poqoynin allinmanta y mana allinmanta llank'arin chayqa t'ukuynin runapi kashan. Uj sumaj kashan runaj ukhunpeqa. Tata Dios chinkarichinman chayqayqa mana ima problemapis kanmanchu. Sumaj kanman karqa si paykunatachus t'unanman karqa chayqa, chay poqoyta mikhunkuman karqa chayqa. Pero Tata Diosqa runata kawsayta saqesqa. Chay t'ukuy allinmanta mana allinmanta, chayrayku mana atikoj jina kashan. Ñuqanchis kay kawsay vidata apaspa, imataq astawan allin kashan t'ukuyninchismanta? Sinchitapuni ñuqanchis aycha runa kanchis, t'ukuyninchis yaykun, jinamanta chaypi ch'ampakusan. Tata Diosman kikin kanchis chayqa, chay runastaqa t'unasuman wañuchisuman q'alata. Chay runasqa mana pecado ruwaj kanku, mana chay poqoy allinmanta mana allinmanta mikhojkunaqa. Jinaqa fácil kaspa jinasan. Pero Tata Diosqa runata munakorqa chanta kawsayta saqerqa. Chayqa kashan runaj aychaman jina. Mana rejsinkuchu chay kawsaytaqa, chay t'ukuy runamanta lluqsimusan chayqa, kunan sinchitapuni ruwarisan Tata Diospaj palabranman qhawarinanpaj. Amalekta wañuchiy, cabrasta, tukuyninkuta wañuchinki nerqa. Chay ratupiqa ovejasta, wakasta, allin kajta pay saqerqa. Payqa wañucherqa mana allin kajkunata. Chayqa kunan pacha kay sonqon kashan israelitas runaspata kunan pachapi. Kunan allinta churanqanku chayqa kay kawsay feypiqa. Chayrayku Samuel nin Saulta, wañuchiy tukuy imata, qharista, warmista, wawasta, chay ñuñuj wawastapis, ovejasninkuta, camellosninkuta, burrosninkuta ima nispa nerqa. Warmista, wawasta, chay ñuñuj wawastapis, chay ovejasninku, camellosninku, burrosninkuta chayqa sojta kashan. Kunan chay sojtaqa kashan runaj yupaynin. Pero Samuelqa t'ukuyninman jina ruwarqa. Chantapis payqa nerqa Tata Diosta kasuni nispa. Tata Diostaj nin, wañuchiy wakasta, ovejasta, camellosta, burrosta ima. Pero payqa mana wañucherqachu. Payqa kawsaj saqerqa. Ima nerqataj Saúl? Ñuqa Jehovapaj voluntadninman jina ruwani nispa nerqa. Imatataj nin payqa? Kunanqa imatataq ñuqa chay ch'ajwa uyarimusani ovejasta, wakasta nispa nerqa. Y chantataq pay nerqa, ah, Tata Diosman chayqa gustanmancha nispa nerqa. Chanta Samuelpa t'ukuynin Tata Diosman t'ukuyninqa ujina kashan. T'ukuyninchiswanqa mana imapis ruwananchikchu kashan. Sinoqa Tata Diospa palabrallanta hap'ispa ñuqanchis llank'arinanchis tiyan, jina ruwananchis tiyan. Chay ratupiqa ñuqa kanchis runas Tata Dios kusikun chayrayku. Cheqatapuni Diospa obranpi ñuqanchis chajrunchis t'ukuyninchiswan. Tukuy t'ukuy lluqsimun kay chaymantaqa sinchi ch'amparisan. Ñuqa niraj salvacionta recibikusaspaqa laqhapi tiyakurqani, llullakurqani sinchita. Ashkha mana allin imasta ruwarqani. Pero imatataq ñuqa yachaj chayarqani? Ah, t'ukuyniyta qhatisaj chayqa ñuqaqa fracasasaj nispa. Chayqa sut'i ch'uwa kashan. T'ukuyniyqa Diospaj palabranwanqa mana ñuqa qhatiy atiymanchu. Jinamantaqa Saúl ñawisninwan qhawarisan. Imatataq Tata Diosman mana gustanchu? Imatataj Tata Diosta kusichin, imatataj Tata Dios t'unan? Mana chayta yachankichis chayqa, k'achapis kaychis. Tata Diosman mana gustan chayqa chayta t'unananchis tiyan, t'akananchis tiyan. Amapis ñuqanchisman gustawasunchu, pero Tata Diosman runamanqa mana chay allin lluqsisanchu. Runaqa mana allin orakuy atinchu, mana sirviy atinchu. Ñuqa ñuqaqa pesachikuni Saulta rey churasqaymanta nisan. Mana kaypi nishanchu oveja wañuchinamanta, waka wañuchinamantaqa. Tata Dios t'unay munan aychanchista. Allinpis qhawakun, k'achapis qhawakun. Chayta Bibliapi nisan. Aychajta kajqa aycha kashan nispa. Espiritojta kajqa espiritojta kashan nispa. Chayrayku paykunajtapis kanman chayqa aychamanta lluqsisan, chayqa aycha kashan. Imaynachus ñawinchisman kashan, espiritujtaqa espiritujta kashan. Ñuqanchis chaqrunchis aycha aycha ruwasqanchista espirituwan. Ashkha runas hina ruwasanku, mana Tata Diospaj voluntadninta taripay atinkuchu. Chaqatapuni ñuqanchis Tata Diosman rinchis chayqa, kunan tukuy t'ukuyninchista qhawarispa kayqa t'ukuyniy kashan nispa, ñuqa Tata Dioswan maqanakamusaj nispa ch'ajwarisaj. Kunan mana kutichisajchu t'ukuyniyman, mana simita kicharisajchu, mana t'ukuyniyta rimarisajchu. Tata Diospaj palabrallanta uyariyman, Tata Diospaj palabrallanta qhatiy munayman, Diospaj obrallanta ruway munayman. Chayqa chay runaspata Diospi creejkunata sonqon kashan. Waranqa runas Tata Diospi creekusanku, ñawisninkuman allin ruwasqankuqa allin kaspa hinan. Pero chayqa chaqrukun runaj ruwasqanwan. Nillantaj warmista qharista chay ñuñuq wawastapis ajinallata ovejasninkuta, camellosninkuta, burrosninkuta, chaypi sojta kashan. Chayqa runaj yupaynin kashan, chayqa Tata Diosman mana chay gustanchu. Imatataj ruwarqa Saúl? Runaj t'ukuynin chaypi llank'arerqa. Imatataj kaypi nisan? Kunanqa Tata Diosqa bendicionninta jap'ikunqa nispa. Kunanqa aychajman aychanpaj munayninman jina risan. Chayqa t'ukuynin. Chanta nisanku Tata Dios ruwan nispa. Ñuqanchis ñuqanchis qhawarinchis chayqa aychanchispaj munaynillan kan. Pero runata wañuchispa t'aqaspa mosoj runasta ruwaspa mana mikhunapaj chay allin mana allin poqoyninta uyariwaychis. Adán sutiyoj karqa, ñuqa tukuy t'ukuyninta payqa qhaterqa, ñuqa payta t'akarqani, wañucherqani nispa. Mana necesitakamachu karqa Jesucristo ñak'arispa wañunan. Ñuqanchis kanchis aycha runa kanchis, khuchis kanchis pecado ruwajkuna, pero Tata Diosqa llimphu saqewanchis Tata Diospaj obranta ruwananchispaj, jinata ñuqaqa qallarerqani ruwayta. Pero runasman mana allinchu chay lluqsisqa, qankuna ukhupiqa allin kaspa hinan sasa kashan chayqa t'akayqa allin ruwaspa kaspa hinashanchispis. Saulqa kunan saqerqa wakasta ovejasta rakhu kajta, chanta imatataj pay nerqari? Chantapis bendición jap'ikuy munarqa Jehovamanta. Ñuqa palabranta cumplini nispa junt'ani nishan. Pero Tata Diospaj siervon imanitataj nin chantaqa? Ima ch'awaytaj kashan chay wakaspa wakaspata ovejaspata ñoqa uyarisani. Ah, chay wakas ñoqa Dios kusikonqachá nispa ñoqa kayta saqerqani nispa payqa nishan. Jinata Samuel nisan. Tata Diosman kayqa gustanqachu? Manachá gustanmanchu. Munamanchu Jehová kayta sacrifinankuta? Tata Dios contranpi oqharikorqa. Qankuna kay kawsay vidata kay kawsay iñiyta apaspa runa masis Saúl t'ukuyninta saqespa Tata Diospaj palabranman jina ruwanman karqa chayqa, ah, payqa k'achata tiyakunman karqa, k'achata gloriosa bendita kawsayta tiyakunman karqa. Chantapis Tata Dios sumaj kusikunman karqa. Ñoqanchis runasqa mayqentaj kashan ch'ampaqa? Ah, Tata Diosta uyarillay, pero sapa ujpis t'ukuyniyman jina rishan. Chay t'ukuyniyojqa chayqa libre ch'ampay kashan. Chantapis Bibliapi nisan, ma tukuy kaykunaqa mana allin kasan nispa. Ñoqanchis kawsakunchis tata Tata Diospaj obranta ruwananchispaj. Ah, Diospaj ñawpaqenpis sinchipa chirinchis ñoqanchis ukhupi. Tata Dios tukuy imata ruwan, mana ñoqanchis ruwananchis ruwayta atinchischu chaytaqa. Ñoqa watamanta Israelman kutirisani. Imatachus Tata Dios ñoqanchispaj wakichin, ma yachanichu. Ancha yapu rabinusta tantaykuspa, ñoqa munayman saqenawankuta uj horallatapis predicayta. Paykuna yachanku ñoqanchis ninanchista. Imapis kachun, mana ñoqanchis chajrunanchikchu ni tiyan runaj t'ukuyninta Diospaj palabranwanqa. Qankunaqa confiakunkichis, ancha yapu kankichis, sumaj yachaj runas kankichis nispa. Chayrayku qankunaqa runaj munayninman jina qhatisankichis. Misionninchispiqa waranqa misioneros karisanku. Paykuna imaraykuchu chay mana paykuna Bibliata riqsispa mana allin evangelizankuchu, mana chaychu kashan ch'ampaqa. Munayninkuwan Tata Diosta qhatisanku y t'ukuyninku ukhupi kunan paykunaqa kayta jap'ikuspa Saulqa t'ukuyninta jap'ikorqa, pero Tata Diosman mana chayqa gustarqachu. Chantá phutiyta payqa t'akakorqa, kay pachamanta riporqa. Saulqa allinta yacharqa, chantá opa runa karqa. Pay yacharqa Tata Dios Davidta ajllasqanta, chantapis Davidta wañuchiy munarqa, rey puestonta payqa waqaychay munarqa. Tata Dioswan pay maqanakusharqa. Chantá runaspis runaspis nanku jucha juchapi pejtukunku chayqa, jinallatataj tukusanku. Sinchi llakiy kashan chayqa. Tata Diosta uyareyqa kashan astawan sumaj sacrificiosmanta kaj. Ñoqanchis qhawarinchis chayqa allin ñawinchispaj qhasan, pero Tata Diospaj qhawayninpaj mana allinchu kashan. Chayrayku Tata Dios nin, ah, chantá Amalecta wañuchiy nisan. Chantapis qharista, warmista, chay ñuñoj wawastapis, wakasta, ovejasta, camellosta, burrosta ima wañuchichis nisan. Pero chaypi kayqa, pero chaypi tiyan rakhu kaj animales. Pero Saulqa T'ukuyninta chajruspa mana Tata Diospa kamachisqanta ruwarqachu. Chantapis pay saqerqa wakasta ovejasta rakhu kajta. Rakhu karisarqa, wiras karqanku, k'achas karqanku chay. Chanta payqa saqerqa. Payqa mana Tata Diospa ñawinwanchu qhawarqa. Payqa ñawisninwan qhawarispa chaytaqa pay saqerqa kawsayta. Ashkha ministros chayrayku kunanpis fracasashanku. Runa masis ñuqanchis chay uj evangeliollapi kashanchis. Chay runas chay evangeliopi kashaspa ñuqanchis qhawanchis imaynatachus paykuna t'akakunku. Ratotapuni chay iglesia salvo karqa pero paykunaqa aychawan apachikushanku chay ñanta rishanku. 1909 wata watapi Picchun llajtapi chaypi kicharisqanku paykunaqa pero mana kinsa watallatapis chayqa karqachu. Chantapis ñuqanchis qayllamanta qhawarinchis chayqa chaypi runa kashan tiyan runas t'ukuynin t'ukuyniyuq tukuy chaypis mana jinalla kashan ñuqanchis runas kanchis Tata Dios saqewanchis kawsajta t'unasqa kanan karqa pero imaraykutaq Tata Dios saqewanchis kawsajta mit'awanchis chay poqoy allinmanta mana allinmanta mana mikhusqankuchu paykunaqa mosoj runasta ruway munarqa ujqa allin yachan chayqa allin ñanta rinanta Pero Tata Diosqa mana phirerqachu chay runastaqa. Imaraykutaj pay kawsayta saqerqa? Ah, payqa munakuwanchis, munan ñuqanchis cambiananchista, jinata pay ruwarisan. Saulqa Tata Diospa palabranta mana kasurqachu. Payqa t'ukurerqa atisaj nispa. Pero Tata Diosqa Davidta ajllarqa Dios rey kananpaj. Payqa t'ukurerqa tukuy imata atinanta. Reyqa mana fracasananchu karqa. Kay kawsayninchispiqa reyes fracasanku. Cristianismopipis reykuna fracasashanku, chayta qhawanchis. Kunan sinchita t'ukuyniwan runas chajrurisanku ñuqa kay kawsayta tiyakuspa. Imataq contraypi churakun? Ñuqanchis qhawarinchis Emimelec, Malón, Kelión risanku Moabman. Paykuna risanku Moabman. Qankuna yachankichischu Amnón Moabman imatachus llojsimorqanku? Rut, Lot iskay wawasninwan payqa puñorqa chaymanta wawasnin karqa. Israelpi llarqhay karqa. Mana llarqhaypi tiyaspa paykuna wañunkuchu. Uyariychis allinta kayqa. Lot t'aqakorqa Canaanmanta, chaymantapis Moab llajtaman rerqa. Iskay warmi wawasnin iskay warmi wawasnin tatan tatankuwan puñuykorqa, chaymantapis wawasnin karqa. Chayrayku chayrayku chay ancha phirisqa kanankupaj maldisqa kanankupaj chay ñanta risanku. Kelión chay Moabman risanku. Ebimelec wañusaspa pay llijch'arinman karqa chayqa, ah Noemí t'ukurinman karqa, imaraykutaq qosay wañun? Ah payqa wañun Moabman risqanmanta, mana payqa chayta yacharqachu, ah cancerwanchu wañun nispa. Chaymanta parlarinchis chayqa, watejmanta Moab wañun, Ebimelec wañun, Malón wañun. Chaytaqa pay yachanan karqa, pero runaqa mana yachanchu. Malón, Kelión, kinsantin qharis wañunku. Ah, payqa chanta recién kutirin cheqatapuni Canaanpi kasaspa. K'acha jallp'a karqa, chayta mask'aspa pay rerqa, pay chanta llojserqa, chantapis guerra jatarerqa, chaymantapis orqhonku wakasta, camellosta. Chay rato Lot pesachikunan karqa, pero Lotqa allin jallp'api yaku karqa, wakasninmanpis mikhunata qoj, ovejasninmanpis sumaj jallp'a karqa chay. Abrahamqa Lotta orqhomorqa, jinata pay ruwarqa. Chantapis Lotqa mana rikhurerqachu, watejmanta payqa kutirerqa chay lugarman. Paytaj nin, Warminpis kachi qaqaman tukorqa. Kunanqa wawasnin chay warmiwan tiyakuspapis wañunku. Lottaj iskaynin warmi wawasninman cuevaman yaykun, chantapis chaypi wawasnin karqa Amón. Runa masis iglesia ukhupiqa ashkha wawqes, panas phirisqata qhawarisqanku, chaytaqa karuman qhawarisqanku, pero paykuna t'ukurisqanku jina ruwasun chayqa allinchá ruwasun. Aychankuta qhatispaqa chay ladota paykuna risqanku, chantapis paykuna fracasanku. Ebimelec wañun chayqa, paykuna llojsimunkuman karqa chayqa, Malón Kelión ni wañunkumanchu karqa, cheqapunichari? Kinsantin wañusqanmanta recién pesarichikun. Ah, paykuna mana Biblia rejsispaqa. Ah, Chay chhika runakuna jina tiyarisanku chay kawsayta, chayrayku aychaj munaynonqa ñoqanchispi llojsin. Kay yachay aychajta tukuy ima llojsishan. Kay aychaj t'ukuynin enemigo awqan kashan Tata Diospata, mana kasunkuchu Tata Diostaqa. Aychaqa mana jayk'ajpis q'ewirikunchu Tata Diospaj ñawpaqenpeqa. Aychanta qhatispa chantapis maldecisqa kanku. Lotwan jina karqa. Elimelec nerqa, ah, ñoqanchis risun allin kasunchis. Malón, Kelión, arí, allin riwasun. Chantapis paykunaqa phirisqa karqanku. Tata Diosqa kay Biblia ukhupi ñoqanchista, tukuy ñoqanchista mana allin ruwajkunata t'aqaspa chay waj Adanta pay ruway atinman. Mana necesariochu karqa Jesusta crucificanaqa, pero Tata Dios chantapis ñoqanchista munakuwarqa. Mana payqa phirita munawarqanchis. Payqa pusariway munanchis Tata Diospa munayninman jina. Pero ñoqanchis opas kanchis, aychanchis munayninta qhatisanchis. Ashkha iglesia karqa evangelio ukhupi. Kunan tukuy paykuna wañunku. Ñoqa sinchita maqanarikuni kay evangeliota waqaychakunaypaj. Ñoqa yachani mana ñoqapi imapis kanchu apoyarikunaypaj. Ñoqa t'ukuyniyta qhatiyman chayqa, ñoqa yacharqani fracasanayta t'ukuyniyta qhatispaqa. Runasqa atacawaj kayku chantapis juicioman riyku chayqa, paykunaqa allin riwasun nispa t'ukurerqanku. Ñoqa cheqatapuni chayta qhawarispa runaqa sinchi opa kashan. Jaqay runas ñoqanchista qhawariwanchis paykuna ruwanku chayqa sinchi llakiypi churariwanchis. Paykunaqa t'ukurinku jinata paykuna fracasanqanku. Chantapis t'ukurisqanku Dios paykunata acompañananta. Paykuna astawanpis caballería, soldados, paje de armapis kapuchu. Tukuy uj jina Tata Diosmanqa maldición kashan. Tukuy uj jinaqa Tata Diosman kashan chayqa fracasanman rinku. Tata Diospa voluntadnillan kawsarisan. Qankuna ukhupi tata runaj t'ukuynin kanqa chayqa, runaj yachaynin chayqa mana atikunchu Tata Diosta qhatiyta. Yachayniyoj, atiyniyoj mana atikunchu Tata Dios qhatiytaqa. Tukuy runas jina kanchis. Pero chantapis Tata Diosqa t'akan nin t'ukuyninchistaqa. Chanta Saúl ñoqa Bibliata ñawirispa wañorqa Ocosías. Ocosías urmarqa chantapis wañorqa. Chanta watureqa chay Dios Bron Balsebuta, a Tata Dios angelta kachaspa, qan riy Balsabet, manachu Israelpi Dios kan, qanqa wañunki, nispa. Wañunqa, wañunqapuni. Uj apamun profetata, ima necesidadtaj tiyan chay ruwanaqa? Ah, Tata Dios, khuyarikuy ñoqaymanta, opa runa karqani, tukuy t'ukuyniyta ñoqaqa t'akani, nispa. Ah, khuyarikuy ñoqaymanta, perdonaway, nispa. Mana jinata ruway aterqachu. Chantapis nerqa, Eliasta apamuway, nispa. Chanta aparqa, Elías rerqa. Kunan wajmanta kachishallarqataj Tata Diospa runan. Nichu Tata Dios runa kay ñoqa reypis kani chayqa. Jinata opa jina ñoqa kawsakorqani, khuyarikuy ñoqaymanta, nispa payqa mañakorqa. Kunan mana jayk'ajpis ruwasajñachu kaytaqa, nispa. Manaña payqa ruway aterqachu chayta. Chantapis tukuy wañorqanku. Mana paykunaqa muspharillarqankupischu wañunankutaqa. Karqa uj secta altísima sutiyoj, paykuna libre yawar yawar makis karqanku. Chaypi tawa quedakorqanku, qhepakorqanku. Paykuna uj warmita necesitarqanku. Chay ujpi qhari warmi citapi kasarqanku, chaykunapis paykuna jap'erqanku pistolawan carroman wichariy nispa. Chantapis subterráneo jallp'a ukhuman aparqanku. Chaypi sistema de calefacción jallp'a ukhupi karqa. Y warmitataj nerqa disparay novioykita nispa. Payqa mana wañuchimunarqachu qharitaqa. Ah, qan disparanayki tiyan nerqa. Panchantapis payqa dispararqa. Chay warmeqa karqa uj miembro chay secta altísimamanta. Paykuna sistema de calefaccionta ruwarqanku jallp'a ukhupi, tukuy imapis allin kaspa jinarqa. Wañuchej kanku runata, chantapis chay runata ruphaykuchej kanku, chaytapis usphapi tukaj ni ima rastro saqejchu kanku. Payqa chay parte sectamanta karqa. Chaymanta uj tiempo pasarqa, chantapis escalerapi pay urmaykorqa, chaymantapis payqa internakorqa hospitalman, jampikusaspaña sut'iyaypi karqa. Uj mama ladonpi kasarqa. Ah, mama, mañariwankimanchu sakuykita, nispa pay mañarikorqa. Waj ropata, waj p'acha churakuytawan, chantapis uj toallawan umanta q'ewiykorqa, uraykorqa uj pisota. Chaymantapis taximan wicharispa. Ah, chay wisq'aykukuytawan, ah, comisariaman pusaway, comisariaman pusaway nispa pay mañakurqa. Chantá rerqa pay policiaman. Chantá pay willarqa policiaman payqa secuestrasqa kasqa chay secta sectawan tukuy imata pay willarqa chay ch'isi pacha 50 policías karqa muyuykusqanku wasita chaymatapis jap'irqanku tukuyta chanta carcelpi kajllata mana kunan chay chillón secta manaña kanchu chay warmeqa mana juchayoj karqa payqa mana juchayoj karqa mana payqa wañuchimunarqachu qosantaqa kunan may yachakunchu maypichus pay tiyasqanta uyanta payqa tifrarerqa chay sectaqa sinchi yawarllapi karqanku jina ruwarqanku paykuna ni muspharillarqankupischu jina tukunankutaqa uj wasi allan karqa pitaq yaykun uj allin wasiman sistema de calefacción ruwarqanku gas nejta chaypi wañuchkanku pitapis chay ruphaykuchkanku ni polvollapis kajchu paykuna t'ukurqanku mana jayk'aj jap'iwasunchischu nispa kay warmeqa kay warmeqa willarqa tukuy imata policiaman tukuyta jap'irqanku chantapis tukuypis wañunapaj sentenciasqa karqanku payqa pakasqa kawsakunan karqa kay pachapi ni t'ukurinchischu jap'isqa kanankuta tukuychá cárcel ukhupi kankuman paykunaqa mana jinallatachu juchata ruwanku paykuna ruwanku ujnin juchapi yaykunanpaj paykuna ruwasqanku payta novionta disparananpaj kunan tukuy paykuna ruwanku juchata ruwanankupaj ni pipis chayta yachanmanchu chay juchaqa qhawachikunpuni opa runas jina paykuna t'ukurinku mana jap'iwasunchischu nispa uj wasilla kashan chaypipis tiyan sistema de calefacción jallp'a ukhupi chay sistema de calefacción calefaccionta apaykachanapaj chaypiqa ni uj chuschallapis kanchu chay ayamantaqa ni ima rastro quedajchu paykuna t'ukurqanku jina ruwaspaqa mana jap'iwasunchischu cheqata ruwasun chayqa imaynata jap'iwasun nispa nerqanku chay chhika juchasta ruwaj kanku jinata ruwasqanku t'ukuyninpi confiakunku chayqa chanta runapis iglesia contranpi churakunku chayqa jina ruwasqanku tukuy fracasashanku kunankama runas t'akakunku iglesiamanta munayninkuman jina tiyan pero ni ujllatapis allin rinchu aychaj munaynin ruwayqa imata kashan aychaj munayninman jina kawsakuyqa wañuy kasan runa nisan kayqa aycha t'ukuynin kasan pero ñuqa aycha sumaj t'ukuyniyoj kani nispa chay secta altisimaqa mana rastrota saqespa paykunaqa sumajtapuni ruwaykusqanku pero tukuyninkupis pena de muerteta jap'ikurqanku runas jinapuni kasanku confianku sonqonkupi chayrayku Diospaj obra ukhupiqa mana t'ukuyninchis chajrukuspa chay runas sirvinku Tata Diosta chayqa chayqa kashan Tata Diospaj runan aychay munayninman jina kawsakuyqa wañuy kasan cheqapuni wañuy kasan runasqa iglesiamanta qhepakunku munayninkuman jina ruwasanku karqa uj k'acha runa pastor Park qan juchapi pejtusqa kasanki nispa niwarqa iglesia kanaman mana chayankuchu yachankichu imaraykuchus mana ashkha rinkuchu nispa Ah, imarayku nispa nerqani. Ah, juchapi pejtusqa kanki pastor niwarqa. Ah, iglesiaykipi jayk'a runastaj tiyan nispa. Ma ministerio ruwaspa ni ujllapis jamusqachu. Entonces iglesia punkuta wisq'aykorqa. Chantapis paykuna nisanku iglesia kananku rompekun nispa. Chay runas iglesiamanta qhepakunku chayqa ujpi t'ukurinku pero paykunapi ma t'ukuy atinkuchu. Uj hermana ñoqayku willanata giro de pastorespaj churarqayku. Kay hermanoqa quejakorqa. Ay, kay kawsayqa papellapichu kashan nispa. Arí, willanataqa papelpi ruwanchis, mana sillapichu ruwasun, cheqapunichari. Kay hermanoqa uj habitacionta conseguikusqa. Ah, arí, allin riwan. Hinallata payqa cheqanta pasapuy munarqa, ama hina parlaychu nispa. Imataq pasan willariway nispa nerqani. Ñuqa campopi ñak'arispa nichu iskay pachajta tantay atin atiyman nispa. Qan iskay pachajta tantay mana ñuqaqa pantachisqayki payqa lluqsirqa phisqa wata pasarqa chantapis wajyarqani. Allinchu risasunki nispa. Arí allin risawan. Hayk'aq tantakunkichis nirqa. Ah, chay yupayqa yachanapaqchu kashan nispa. Ah, hinata niwan chayqa entonces pisis pisis kanku porque runa kanman chay karqa waranqa ninawan karqa. Tukuy tantakunku chayqa chunka hina kanku. Ayllullanwan tawa phisqa kanku. Tukuyta tantaykuspaqa chunka imapiwan kanku. Chayta niy munani ni chunkallamanpis tiyankuchu. Ayllumanta qhipapiqa pisilla kanku. Paytaq niq ñuqa campopi ñak'arini nichu iskay pachajta tantay atiyman nispa. Payqa supaypaj parlayninta uyarispa t'ukuyninwan tiyasan chayrayku fracasasan. Chayrayku imaraykutaq iglesianchis duran chay chhika tiempota? Kay evangeliowan mana astawan sumaq kanchu kay evangeliomanta hawapiqa. Ñuqanchis retiro ruwanchis, cantata ruwanchis, chantapis campamento kay pachapi ruwanchis, tukuy imata evangeliorayku ruwashanchis. Kunan pachaqa qaymin killapi kay wata hamushan chaypi IYF ruwasunchis Australiapi. Kay pachaqa Pichi llaqtapi Australiapi campaña ruwarqayku, ashkha runa hamurqanku, Diospaj palabranta uyarinku. Australiapi ruwayku. Chay qaymi killapiqa ruphay pacha kashan. Pastor Minchonlin nin avión privadota tarisqanta. Tukuy risunchis Australiakama avión privadopi. Pitaq chukuykunqa chay uj kaq clasepi? Mana ima necesidad kanchu tukuy chaymanta llakikunanchis. Chaypi t'ukurisllapaqa sinchi pachi qorisaykuta Ashkha tukuy ima tiyan sonqoykupi Israelman ñuqa willay munayman munayman chay chhika runa tiyan Israelpi ñuqa munayman kay Dios verdaderota riqsinankuta. Chiqatapuni ñuqa sinchi pachirini. Aychamanta ocupakuyqa kashan wañuy. Astawan Tata Diospaj sunqamanta. Aycha sonqoykichis astawan kashan Tata Diospaj sonqonmanta. Saúl imaraykutaj fracasarqa? Ah, payqa t'ukuyninta kasuspa t'ukuyninwan Tata Diosta qhaterqa. Tata Dios nerqa t'unay wañuchiy nispa, pero pero allin kaj ovejamanta wakamanta payqa mana wañucherqachu, sientekurqa ñoqapis jinatachá ruwayman. Ah, imapaj wañuchisaj nispa, mejor kawsarichisaj. Pero Tata Dios wañuchiy niwarqa chayqa wañuchinan karqa, Chayta entiendenkichis? Tiyan runas chay sonqoyoj mana Tata Dioswan puriy atinkuchu. Chay runaj t'ukuyninta qhatinku chayqa tukuypis fracasanku. Kunan p'unchaypi kan runas allin kawsay iñiyta kawsaspa jinanku. Qankunaj ñawiykichisman kunanqa runaj t'ukuynin allin kaspa jinan Tata Diospaj voluntadninmanqa. Pero mana qankuna chayta qhatinaykichischu tiyan. Maymantataj kay t'ukuy llojsimun? Pitaj kay t'ukuyta munan? Chayta ujina qhawarinaykichis tiyan. Tata Diospa sonqonwan ujlla ruwakunki chayqa, ah, ñoqa bendicionllata jap'ikusunchis. Ñoqa ashkha tiempomantapi qhepapi jayk'apis iglesianchispi kamachá juchallikunman. Ñoqa ashkha tiempota maqanakuni chayrayku Chamianpi 1990 watayojpi uj tiempomantawan fracasarqa. Pero kay kay evangeliota waqaychanapaj mana t'ukuyninchiswan chajrunanchischu tiyan. Mana t'ukuyninchista churananchischu tiyan. Mana confiananchischu tiyan t'ukuyninchispi. Ñawinchispajqa Tata Diosta ñoqanchis reconoceshanchis, pero Tata Diosqa mana qhawarishawanchischu. Chantapis aychamanta t'akakushanchis, aycha runaj munayninmanta. Opa jina kashanchis. Pero Tata Diosta rejsinchis chayqa, Tata Diosqa kusikun. Pero runaj t'ukuyninwan kanchis chayqa, mayqentaj ch'ampa kashan? Ujqa runaj munayninta qhatiy munasan. Kunanqa ñanpi supaywan tinkusanku. Coro Graciasqa takiyman dedicakun. Kunan mana imapis kanchu ñuqa runajman k'umuykunayqa chayta ujyanachispa runaj t'ukuyninta choqaspa paykuna coroman dedicakusanku chay solo pianoman cheloman imatapis ruwanku chayqa paykuna Diospaj palabran qhepanta tiyakonqanku chayqa bendicisqa kanqanku. Ni imarayku paykunaqa chajrunankuchu tiyan runaj t'ukuyninwan. Aychamanta munayninta ruwayqa wañuy kasan, pero espirituj ruwaynenqa kashan kawsay allin paspi tiyakunapaj. Runamanta llojsimun chayqa wañuy kasan. Aycha t'ukuynenqa ama qankuna chaymanqa chimpaykuchischu. Tata Diosman kusiyta qoy atinkichis chayqa. Cheqatapuni Tata Dios Davidta ajllarqa kanpis. Saúl imaraykutaj wañorqa? Ah, Saúl wañuchimunarqa Davidta. Davidta wañuchimunaspa 1900 2000 chay chhika qhaterqanku Davidta wañuchinankupaj. Chantapis David filisteospa jallp'aman ayqerqa, ayqerqa chaypachaqa. Chaypi rey filisteospataqa wajyarqa soldadosta. Chaypi payqa Israelta t'unay munarqa, pero Diospaj chaypi kasharqa chayrayku payqa mana aterqachu. Davidqa uj rumistusllawan general Goliatta payqa tukucharqa. Filisteoswan kasharqa chaymanpis David qayllaykorqa. David kallpasapaswan sinchi runaswan payqa waqaychakunanpaj kasharqa. Chay kallpasapa sinchi runas mana mayqenkunapis rikhurimorqankuchu. Saulpaj kinsantin wawasnin kasharqa paykunawan. Chantapis qhawanchis ñoqanchikmanta Saul wañusqanta. Jinapi tukukushan runaj t'ukuynenqa. Chay t'ukuyninchus kanqa chayqa mayk'apis kashan qankuna t'akanaykichis tiyan, choqanaykichis tiyan. Ñawi ñawi ñawiykichispajqa allin kaspa jinan, pero Tata Dios chaytaqa t'unasan. Aychaykichista choqankichis chayqa, t'ukuyniykichista choqankichis chayqa, umayoj pata llojsej runas kashankichis chayqa, Tata Diospaj t'ukuyninta qhatinkichis chayqa bendecisqa kankichis. Pero t'ukuyniykichiswan chajrunkichis chayqa allin kaspa jinan, pero t'unasqa maldecisqa kananpaj kashan. Bibliapi nin aychamanta ocupakuyqa wañuna kashan. Espirituj t'ukuynenqa kashan espíritu y paz. Ñawirinchis chayqa anchata yachanchis kanpis sinchitapuni runaj t'ukuynin llojsirisan. Aychaj t'ukuynenqa Tata Diospaj t'ukuynenqa uj rik'i churarisan. Tata Diostaj nishan, Tata Dios nishan, chay ñuñoj wawastapis ajinallataj wakasta, ovejasta, camellosta ima wañuchi nispa. Pero payqa wakata, ovejata kawsarichisan. Kayqa destruisqa kananpaj kashan. Pero Saulqa mana jinatachu t'ukurerqa. Ah, chay ovejaqa sinchi wira kashan, imaraykutaj kayta wañuchiyman nispa. Kaytaqa sacrificasaj Tata Diosman jaywanaypaj nispa. Ah, ñoqa raymi ruwarisaj siervosniywan, wawasniymanpis qosaj. Chay t'ukuywan pay kasharqa, chantapis paykunaqa t'unasqa kasharqanku. Jinallatataj qankunatapis supayqa ch'awkiyasasunkichis, llut'asasunkichis. Kunanqa arí, uj runa t'ukurisan arí allin riwanqa nispa, pero qankunaqa ma jina ruwanaykichis tiyan. Aychaman ocupakuyqa wañuy kasan. Espiritumanta ocupakuyqa kashan vida y paz. Iglesianchispiqa sojta pachaj kawsayniyoj kasan. Kay iglesia ukhupi mana runajpaj munaynin jina ruwaykuchu. Ashkha runas runaspaj munayninman jina ruway munasanku. Qankuna llojsiy munankichis chayqa ñawpajta mana qankunaqa runaj qhawayninta ni Tata Diospa qhawaynintawan qhawanaykichis, sinoqa Tata Diospa qhawayninta qhawarinaykichis tiyan. Chantapis qankunata allin risonqachis. Chayrayku aychaj munayninta qhatiynenqa wañuna kashan, pero Tata Diospaj munayninta qhatinaqa kashan kawsay iñiy. Si Tata Diospaj munayninman qhepanta risun chayqa, chayrayku iglesianchis chunka watata, pachaj watasta kashan. Ñoqata jinata munani kananta iglesianchista. Chantapis llojsimonqa waj sayaynin runasmanta. Mana ancha t'ukurin chayqa allin kaspa jina. Pero Tata Diospaj voluntadninta qhatanqa chayqa Tata Dios waqaychawanchis tukuy pachata payqa salvashan. Y k'acha bendecisqata ñoqanchista saqesawanchis. Ñoqapis engañasqa kani a veces naqa t'ukuyniywan qhatatisqa kani. Ñoqa mancharikuni pero mana bueno kasqay jina chayraykuchu qhatiwaychis. Sinoqa kawsay iñiyta qhatiychis. Ñoqanchis ukhupiqa aychaj munaynin gustawanchis ñoqapas. Allin rispa jinawanchis pero mana jinachu kasan. Tiyan runas iglesiamanta qhepakunku, t'akakunku, mana ujllapis kanchu allin risqanqa. Ujtaqa allin rispa jina, pero mana allintachu rin. Runaj munayninwan qallarin, qankuna ukhupi chay runaj munaynin, kunamantapacha qankuna chaytaqa qhawarinaykichis tiyan. Ah, runaj munayninta ma qhatinaychu tiyan, Diospaj munayninta qhatinay tiyan. Entonces Tata Dios bendicionta qosunqachis. Kunanqa mana atikuj jina kashanpis, pero Tata Dios palabrata qhatiy, takiyta, Tata Dios bendicionta qosunqachis. Q'aya sinchi kusisqa kashani chay cantata kapuwasunchis chayrayku. Tukuy runas kay llajtapi kashanku chay ñoqa munani salvacionta jap'ikunankuta. Kunan wata campana tukukojtin sapa suyupi planpi kashan 10 iglesiata apaykachayta. Estados Unidos evangeliowan junt'asqa kanqa. 50 estadospi kanqa chayqa, Tata Dios yanapawasun chayqa, mana t'ukuynita Tata Diospaj t'ukuyninwan chajruspa. Si runa t'ukuyninwan risun chayqa, Saúl jina tukusun, chayta yuyarikuychis. Jinamanta tukuy sonqowan kusisqa Tata Diosta sirvispa, qankuna Tata Diospaj sonqowan tiyankichis chayqa, k'acha gracia kanqa wiñaypaj. Mana kayqa mana imatapis qhawanchischu, pero Tata Diosta qhatisun chaylla, Diospaj bendicionnillanta jap'ikusunchis. Imaynatachus Tata Dios llank'aqa Israelpi kunankama, ñoqa munani paykunaman yachachini imatachus Jesús kayman ruwaj jamun, chay rabinosman niyta munani. Munani Israel Tata Diosman qonqorikunanta. Ay, ñakusunpuni icha ñoqanchis sinchita. Kunan Tata Diospaj palabranqa llojsenqa sumajta. Tata Diospaj palabran kanqa dueño cheqatapuni. Tata Diosqa tukuy sumaj kusisqa salvashan ashkha runasta. Kunan orasunchis. Tata Dios Santo, pachiriyku, mana kayqa Saulllawanchu karqa. Saúl jina ñoqaykupis aychawan apachikuyku. Señor Santo, qan ñoqayku chawpipi kashanki. Qankuna qanqa qhawarichiwayku aychaj munayninta, espirituj munayninta, Tata Diospaj voluntadninta qhatispa, munayku ruwayta Diospaj voluntadninta. Señor, bendiciwayku. Kay cantata Navidad qallarin. Munayku kay chiri tiempopi tukuy ñawipis cantatapi churasqa kananta. Tata Diospaj gracianta tarikuy munayku. Ashkha runas salvacionta jap'ikuspa tukuy sonqowan kusisqa alabayta munayku Señorta. Sinchi agradeciyku kay horarayku, glorificayku Tata Diospaj ñawpaqenpi orayku Dios Tata Señor Jesucristo sutinpi. Amén.